muli bwanji omveratu kulikonse kumene muli. Mu nthawi ino takubweretserani programu ija ya Nkhanga Zaona pa Limpopo FM imene amatipasira mnyamata uja Comrade Mtanyowa. Tatiyeni timve kuti pano nkhanga zaona zotani. This is Comrade Mtanyowa pa Limpopo FM 24 hours munyengo imene amalawi akudikirira kuti amve kuti kodi chisankho chikuyenda bwanji, chikuchitika ndi chani, chikuchedwesa ndi chani. Chigawo chakumadzulo kuno ndili ndi uthengawo. Choyamba ndofuna ndithokoze. Kuthokoza ndi chinthu chimodzi chimene chili chofunika pa moyo wathu. Asilikali athu ndifuna ndikuthokozeni chifukwa cha ntchito yabwino imene mukuyigwira. Ndimafuna ndikuwuzeni soni chigawo chino chakumadzulo kunena kuti ndikupempheni ku BICC kwabwera magalimoto pafupifupi ayenda katatu kapena kanayi amene akonzekera kuti abwerese chisokonezo. Ndipemphe backup ku military kuti kubwereso magalimoto ena ku BICC chifukwa kwabwera gulu limene lachoka kwa Ansundwe kuti likasokoneze ku BICC. Nkhani ndionena kuti mavoti amene asala kuti awerengedwe olo atati awerengedwe sakukwana kuti Lazarus Chakwera angafike pa 50+1. Choncho chifukwa cha chimenechi aganiza zonena kuti angobweresa chisokonezo kuti chisankhochi akuti ainakewo chiponyedweso. Choncho ndimafuna ndipemphe asilikali athu kunena kuti mukuyenereka kuteteza voti imene aponya amalawi. Ndizomvesa chisoni kuti pali atolankhani atatu otchuka kwambiri mu dziko lathu alandira ma 15 miliyoni kuchoka kwa Richard Chimwendo ndi cholinga chonena kuti asokoneze kaulusidwe ka chisankho. Chisankho ichi cha Malawi mwina simbodziwa chikuponya sifeyo. Chisankho ichi akuponya ndi Malemu Chilima, Maisha Nilumuluzi, Amalemu Kapeni, Flora Ngwirinji ndi anthu ena amene anali mu ndege moja ndi amene akuponya chisankhochi. IMCP, you are going to try your best kunena kuti muwine chisankhochi, koma simukuwina chisankhochi. Mizimu yakufungatirani ndipo mizimu sikulola kunena kuti inuyo mukalamulireso dziko la Malawi. Musaiwale mwajesa Malawi chitedze, musaiwale amalawi munakagulira fertilizer ku Buchala, mwakagulira fertilizer kumalo amene sanayenereka onena kuti mukagulire. Pamwamba pake munatengera ma 15,000. Zinthu zonse zija ino tumwayiwala, koma amalawi sakuyiwala chifukwa iwo ndamene anadya makoko. Amangokumbukira amadikira 16 September izafike. Mwakhala mukuakaniza amalawi kuti apite pa msewu akachite demonstrate ufulu wawo. Amalawi to amangokuyembekezani kunena kuti amenewa tizakumana nawo pa 16. Ndezonse zosatira zimene mukuziona lero IMCP musadabwe nazo ndi chifukwa cha zoyipa zimene
zimene munapangira Amalawi lero akukubwezerani. Choncho Amalawi ndati ndikuziwiseninso ndikunena kuti amasangwi anakomoka. Azilongwawo nawo poti ataona achimwene nawonso azilongwawo ajaso kukomoka munyengo ya zisankho ndi zimene zikuchitika kunjako. Achipani chija cha MCP Magazi Sogoleri anali bize kufuna kuthawisa mafairo ndi kuotcha mafairo akuja timati kunifi zinaliko masanawa, ndipo DC wa ku Kasungu amene wandi a James Kanyengerazi anabweza zosatira za chisankho zochokera ku Kasungu South komanso ku Kasungu West kunena kuti sizikufanana ndi zomwe zili pamakina as mathematic. Izi ndi zimene zachitikaso ku Kasungu. Zimendeza livura abandeza livura sakanizane boy eno mufandi ingeze azbarazanga inaleso muno guys sabanga mistake ipwano lolu zimene akugambirana ina chimupanda inachesera bwira akulu siziteka chifukwa chani nomugadzwe ndiyonena kuti azathu a TVP ationerera zomwe kufuna kupanga Amalawi wose wanobali chero kuli muoneso wanoba game alivula chifukwa ndipeleka ngati example muone ule MPC wanobali roli ni maona mamaba yaringalularo guys yaringalu ndikamapanga zinthu zonena kuti azathu akamapambano tisavulu kwambiri tudi abana vipi komumba sizicheka anthu ngoda kuti mafupi ati chinabile chikuda kuzera nayo wapanga kusikana muone zinthu za matuda awo makoma asayikidwa official disasters kuti manamba akaja kusimulizi ndizabodza guys sizingatheki kwali yese pamomba manamba acha ati nawo even MPC ababa sisi mbali yathu kuti tingane ulayi mwauri ndizonena kuti ikuzonena kuti abatsingalama 6 billion tikali muone ali mpokwachi ayingamba kali pesa matiro awa alikaninga pesa pamanga dziwawa alikaninga dzulanya matatu kwa manena kuti apale za TVP kuti akasokoneze kumakuja basi kani chafuna tafiduka kona kwa kusikwenda kwa anyamata chikazo tumwe zinatika kuti amapala za TVP kukamseti wao kwa TVP titaika mavuru kwetu TVP yapitwa makuti muonekeze guys sana mizani ya boy game hapa ndiye alivura abazungweneka kuti isunge fa akangona wina obvious case abweza kumweti mabanga yeko malinga dai ne idema na kukozeka mawo ndikuluka kulola tsipasa ngasidowa Zambia Tanzania koma kweni kuti ndipita sindikuuzani zakuza nditafika fauti antayezero ndipita kwakuza wayidzweni so ndi mabodaso mokhoza sokuti maso kwambiri abana zanga ndiyangofuna kuyika sana chimwe ndopanda tinkamaforokoza na mara kutazina apresent yato acha sikuti anaindi foro kwambiri yani kwa chimwe ndopanda amala mulira kwambiri achikutiracha akapatsa zinthu amasoletsa kuona navanga system oti magesa dzivura network koma ndimene amalawi disulili timangoti tikapanga pang'ono amalawi kuwakati tikapanga izi maradio alingizakati awala wakuondesa na mizimu shala mulungu akaloza kuti kufuna dalitsa uyu olo mungu anatani guys sikudzoti vene veri vanga kwanje guys koma yanga ine ndikuona kuti zisiya izizi tipeza nazo mavuro kwambiri zoona kuteteza nkhani yachilimi ya black box zoona
dimina anza fare polisi mati kazo dimina anza tuwa pata so busy wambi kazo kene bene sada ga ifukula sada limba mawame mpanga yiki ukanga dokolesera mu iba malale maswawa licheru ibo sa kugona timoni naso ma television aba ainajoa kuja kaza kuzodia uli muone ma percentage guys nenda ambili amene TV ure uri muone ba percent uli choni ba suliru tajira bwino ai zatifu lero panorama manena system zero mwe ai ATV aba mu system wagu sana mizani yani zone lero banga zija uri mwena zingathandizo bangona diviro abanye mu system ya megi beze system ya megi akuzwa nda megi zifari TV sinaba kusafari abantu bene ruta bwerekera kwambiri umwe danga fa werengera manyo ma polling center awulawulu meja ndati bwereka faji kazoka rundu jamuna amangulo wa machini amoni raja siku zinakutozo zokoti zikufuna kuzima anguruka mafiga bakungolemba kumabadaba akumwerenga baba kwanda chakuti ndikuti muone sokoti ndati gamula kunena kuti mavoti asana walengete machini zilengete pamanja ayengete pamanja mutu atadzikana mu machini ndiye muone no ajaba machini kupinga ngeti chako sikuti ngwerenga pamanja kwa vene vajana kuti awelengete pamanja namba pamanja zikuzipinda machini ane bangaru ndalira kulako pama system numbers amezi daonjezera mu machina sangagire nshito agira kwanye nshito ndizovuta sangagire nshito lo pang'ono zikazi ndizoti vuta kuti tulange increase ma numbers izizi ngofunika kuziona barali makumule danzanga sero limba nazo kwambiri chine meja machenji amene amajira ndachina chimwe ndo kanike chama patsa mwina kawani milioni ka 2 milioni ndo ajama bilioni makama baso amajafuna ma dollars kama zochulu kwambiri aya ngezi ndesa kuna mizi digezi ndaziruluka ndesa wapana berwani ndiro wa TV kunani zikasi fukandika banda kulema mwezi wikile kuti Malawi. MCP Yagwa. This is Comrade Tanywa on Rimpopo FM. Yomoyo galiwe usampase ni mpasa. Ife ari Rimpopo FM tikafuna kumsaka muntu, kumsata muntu. Timansata mpaka ukampeza. MCP, you are not going to win elections. Ma film anu, ma tactics anu onse ufuna kubera chisango. Taziwa. Simusinta mafiga. Mwachepa kwambiri. Simungaime ndiri Mpopo mwachepa. Simungaime ndi Wabakili TV mwachepa. Pani chicho cha Malawi Congress Party sichikutopa chatumiza anyamata chigawo chakumwera kuti azikatenga mavoti ndicho linga chonena kuti awonjezere mafiga koma gemu yatha ndipo IMCP kunyenga chimwendoyo. Tieni basi vomerezani tieni. Amalawi, as I said, kunena kuti zosatira zachisankho zimene zasala sikuti iso zingakwane 50+1 kuti achakwera angawine. Akuyesesa kuti abere koma sizikutheka. Amalawi paliponse pamene akuyenda MCP anyamata ali Mpopo ali pomwepo. Mwamumva munthu akunena kuti taonani 6 billion imene timafuna timpasa anabero ntali manja anyamata ali Mpopo aja ayulusa. Ife timanena zona zenizeni, timanena zimene zili pa ground. Chigawo cha kumadzulo kuno uthenga wanga ndikufuna upite kwa makomishona a DPP. Makomishona a DPP pali mphekesera imene ilipo yonena kuti MCP last option yawo ndikutenga ndrama ndikupereka kwa makomishona a DPP. Mukuyeneka kusamalisa kwambiri. Mochesa nyumba zanu, monongesa mabanja anu, chifukwa Amalawi kunja kundi okwiya kwambiri.
ndeife sitikufuna mawa tizimva zonena kuti anthu anapita ku nyumba kwakuti akuti akapanga zakuti. Ife mdziko mwathu tikufuna chisankho cha bata ndi mtendere, sitikufuna tione ena akukhesa mwazi. Choncho makomishona a DPP mukuyeneka kusamalisa kwambiri chifukwa maso a ife ali Limpopo ali pa inu. Tikuululani amene akubwera ndi ndrama kumeneko tamuona kale. Tikuululani amalawi chigawo cha kumadzulo kuno ndati ndikuwuzeni kunena kuti apolisi ku area 30 akuti osalola kuti Chakwera aluze. Ndesi ndikudziwa kuti apanga bwanji. Polisi imene mukugwira ntchitoyo si ya Chakwera. Lero anthu ena akhoza kubwera kumene kwenu ntchito yanu ndikuti sikuti muzikadya kunyumba kwa Chakwera. Mavuto a nyumba mwanu ni mavuto a nyumba mwanu, mavuto a Chakwera ni mavuto a Chakwera. Kufa safirana ndi Yesu Kristu yokha amene anakwanisa kutifera ife. Koma ife anthu achikuda palibe munthu amene angalole kunena kuti ine ndifa chifukwa cha uyu. Mwamumva Nyamata uja kuti kuli bwino ine ndilowe DPP kuti zanga zizindiyendera kapena ndinyamuka ndipita kai maiko akunja koma sindinena kumene ndikulowera. Choncho mukuyeneka kusamala. Limpopo FM ndi Comrade Ntanyiwa ndimafunanso ndi nene kunena kuti kudedza kumene kundi kwa Kasina, kudedza constituency dera la Kasina kumene kuso chisankho sichinaende bwino, kuli nsikana kumene koko wa independent nda amene wawina chisankho. Pomaliza penipeni ndizomvesa chisoni kunena kuti mavoti amene anali a Mai Joyce Banda ku Kasungu, ku Chikwawa, ku Zomba, mavoti amenewo atenga ndikuaphatikizira a Chakwera kuti mwina akhale ngati zawo zaendera. Kuba mwakaba mavoti a Mai Joyce Banda konjezera pa inuyo kuti mukhale ngati inuyo zakuyenderani koma zisana kuyendereni. Limpopo ndi Comrade Ntanyiwa. Ndi Comrade Ntanyiwa. Nkhani ndionena kuti chisankho MCP chavuta. Ngakhala akwesa isa kukokera timabanti koma zikukanika.